pherangke amei ahin pen labangso alam paklang nangkoklo. Lasi neli jongjung Karbi Anglong Autonomous Council kachari pu kejaponbom a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli thangnat neli jongjung neli ning oi ason ave. Kedamtang an aningkan ahut pusitame, neli jutang asong along klemdambom ahut pusitame alangli penang laso kacherap chitu kedo angbongsi theklong. Sita neli jongjung alangphan ning ke-oi ason avepin pusitame pini ladak neli hem, neli arbung arphe, neli ahem angtar, arir angtar, arnam arni kedo ahem nangphripi lapji pu halabangso nangningjedet apotsi nelitum, neli pen chenglok, nelitum dak hem isi atum abangke ning punglo, lapen ningkang pensi labangso alam abangke CEM aphan ta kipulo, lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kipu abang chinitha. Lason a-ot adur abangphu pinat Karbi Anglong a CEM ke pusi nelitum ahin pen abangke klardak pen pachiniponlo. Please start. Lasi pini arni ladak non on record si ne kaningjelo, jongsi pini pen, pini arni ke ko-anlo, 26 arni lo. Pini 26 arni media athengno netum labangso alam paklangdet pen aphi jongsi Litsong Rongphar jongsi kedo kedam along, keklem kedam along, ok pran alongsi kopine akasiksak dokok pulo tangte lake Tuliram Ronghang si laso abangke keklemlo, kapinkhatlo, kamathalo pu netum ahin pen jong nangkokpo. Laisonlo, lapen netum hem along jongsi kopine akasiksak akisung dokoklo pulo tangte laso aputhak lake Tuliram Ronghang adai che-envek nangji. Nang thekere aphan ma kachikiji, nang gunda aphan ma kachikiji, nang law and order, police, military aphan ma kachiki, kopi aphan ma nang kachikiji sita netum ahem jongsi kasiksaklo pulo tangte lake nang Doctor Tuliram Ronghang si nangsi nangketoi abidi pu abangsi netum ahin pen pulo. Nang ajat ningjenoi, Litsong Rongphar aphan nang ingtonnoi, ingthinoi, jat pima pu ipuno sita nang aso aso ahem ari nangphrilai pu nang kaningje nang abang kalilang, labang nang chechinitha.